Felly, croeso i bawb sy'n ymuno efo ni i gael y sgwrs yma, i wrando ar y sgwrs yma. A mae gen i Arfon efo fi. A mae Arfon yn ffrind, da ni wedi bod yn nabod yn gilydd ers rhai blynyddoedd. A dwi'n ddiolchgar i ti, Arfon, i gymryd yr amser i ddod am sgwrs. A croeso. Swn i'n licio dechrau, os ti'n meindio, efo ti yn cyflwyno dy hun, deitha ni rhywfaint amdan di dy hun. Dwi'n gwybod bydd yna lot fawr o Gristnogion drwy Gymru yn dynabod i'n barod. Dwi wedi sylwi bod gen ti gen ti tua 1,500 o ddilynwyr ar Facebook. Okay? Felly, mae rhan fwyaf o bobl yn nabod ti, ond i'r rheini sydd ddim yn dynabod ti, goro gyflwyniad byr i ni o pwy yw ti a rhywfaint o gefndir a just mwyn i bobl dod i dydnabod ti. Ti, diolch ti am gael cyfle i sgwrsio fo ti fel mae Gwynedd. Arfon Jones ges i magu yn wreiddiol o le bach o'r enw Gelluoedd rhwng Cerrig-y-Drudion a'r Bala. Ond ddaren ni symud i Ddyffryn Clwyd tu allan i Ddimbech pan o'n i'n 7 oed. Ac o'n i'n yr hynna o 4 o blant. Ac ges i magu mynd i ysgol gynradd Llarhuad yn Llarhuad yr Ynghinmeirch tu allan i Ddimbech. A wedyn symud draw i'r ysgol uwchradd pan o'n i'n 11. Denbi Grammar School oedd i bryd hynny, ar i newid yn Denbi High School wedyn. Addysg Saesneg felly. Ac es i mlaen o fanno i'r coleg i studio cerddoriaeth. Ac o'n i wedi bwriadu bod yn gerddor proffesiynol. Chwarae'r cello, oedd pawb yn nabod fi fel Arfon cello. Ac nes i studio cerddoriaeth am 2 blynedd yn Bangor. Ac mi ddechreuais i ddioddef o epilepsi. Right. Stori hir, dwi wedi cael yn iachau o'r epilepsi neu bellach, ond bryd hynny oedd o'n golygu bod fi ddim yn gallu dysgu plant, o'n i wedi bwriadu dysgu cello a double bass i blant ac ydi gwneud cais am swydd, ydi chael ond ydi methu yr medical felly. Right. A wedyn mi benderfynes i aros ymlaen yn Mangor i astudio cerddoriaeth, i astudio diwinyddiaeth mae'n ddrwg gwneud, ar ôl gwneud y radd cerddoriaeth. Ac felly nes i ail radd wedyn. O'n i'n dal i ddioddef o'r epilepsi, methu cael swydd, fes i'n gweithio yn archifdy Carnarfon am chydig. A wedyn yn y diwedd oes i lawr i Nghaerdydd i weithio hefo T.J. Davies i'r Cyngor Unedig ar Alcohol a chyffuriau eraill. Mynd rownd sgolion yn siarad am beryglon ddiod a cyffuriau ac yn y blaen. Ond ar ôl rhyw faint oedd 19 mis rhywbeth felly, mi ddar Undeb Annibynwyr gyhoeddi bod nhw am gael swyddog ieuenctid, a mi nes i gais am y swydd a mi ges i. A dyna fes i wneud am 6 blynedd, gweithio i Undeb Annibynwyr oedd yn enwad o 700 o eglwysi bryd hynny. Mae o lawr erbyn hyn i ryw 300 dwi'n meddwl. Ond oedd o'n gyfnod cyffroes dros ben. Ond o'n i yn ymrwdfrydedd yn gweithio 7 diwrnod yr wythnos, o'n i'n cymryd saboth o gwbl. Ac prin iawn, dwi'n meddwl na ryw bythefnos o wyliau gymes i mewn 6 blynedd. A be ddigwyddodd, ges i breakdown llwyr ar ddiwedd hwnna. Right. Ac des i ddiwaith am bron 2 blynedd wedyn. O'n i wedi mynd yn isel ofnadwy yn ysbryd yn y cyfnod yna. Ar ôl hynny, ges i wahoddiad i fynd i weithio hefo Eglwys Efengylaidd y Dre Newydd. A fes i'n Efengylydd yn fanno gweithio ar y cyd efo'r Eglwys Efengylaidd a'r Eglwys Penticostal. Blwyddyn nes i fanno, a wedyn oedd Louise Palau yn dod drosodd i gynnal ymgyrch Efengylu. A nes i'n gweithio yng Nghaernarfon wedyn, yn trefnu'r ymgyrch. Braf yna chdi. Braf yna chdi gael mynd yn ôl i'r
I'r dre. Byw yn Tyn Lôn ar gyrion Caernarfon. Ond ie, fe sy'n trefnu'r ymgyrch honno am blwyddyn. A wedyn ddoth y cyngrair Efengylaidd Evangelical Alliance a dweud bod nhw'n awyddus i benodi trefnydd yng Nghymru. Ac mi nes i gais am honno, wel, ddaru nhw ofyn faswn i'n ystyried y swydd. Nes i gais a mi ges i honno. A fe sy'n gweithio i'r cyngrair Efengylaidd am 10 mlynedd. Wow. Ond ar ôl cyfnod, o'n i'n teimlo elfen o'r rwystredigaeth, o'n i'n teimlo baich dros y Gymru Gymraeg. Ac o'n i'n ffeindio'n hun yn gweithio'n benna hefo eglwysi Saesneg. Right. Ac oedd brosiect ydi dechrau, o'n i wedi cyfarfod hefo mudiadau Efengylaidd i drafod be oedden ni'n neud ynglyn â Beibl. Oherwydd oedd eglwysi Efengylaidd ar y cyfan wedi gwrthod y Beibl Cymraeg newydd. Gafodd ei gyhoeddi yn 1988. Oeddwn i'n hun yn hapus iawn efo fo ar y cyfan, lle. Ond mi ro'n rei darnau ohono fo ddim yn plesio, lle. Ac ddoth y criw yma at ei gilydd i ofyn be oedden ni'n mynd i wneud, a benderfynwyd sefydlu pwyllgor i ddiwygio'r cyfeithiad a feneithbwyd hynny ar y cyd hefo'r cyfieithwyr gwreiddiol ac ar y cyd hefo Cymdeithas y Beibl. A fe o'n i'n gweithio ar hwnnw am 10 mlynedd, dwi'n siŵr. Ac fi oedd yn cydlynu yr grŵp gweithgor Efengylaidd oedden ni'n ei alw fo. Oedden ni'n gwneud argymhellion o be ddylid i newid. Felly ti'n sôn rwan am yr Beibl Cymraeg newydd? Ie. Reit, oce. Achos ti di rei digon o stwff i ni fanna rwan, de. Mae gen ti gymaint o amrywiaeth ar dy siwrna i llew ti rwan, de. Ti di rei digon o stwff i fi fanna am 2 wythnos, oce? Dwi'n di cyrraedd Gobeith i Gymru a Beibl.net. Wel, aros di am hynny bach o'n ta, felly. Ie, cos, ti'n gwybod, da ni di bod yn cyfarfod efo cwrdd efo'n gilydd mynd allan am dro, a mae'n lyflu. A ti'n gwybod, dwi'n gwybod rhywfaint o dy hanes di, ond mae'na pethau di ddod i fyny, rwan fel ti di rhannu, o gen i ddim syniad am, ti'n gwybod, a mae'n braf cael clywed, ond lle dwi eisiau mynd ar y sgwrs yma ydy, mae'na fwy i ti na Bible.net, oce? Yna sy'n bwysig i bobl wybod. Wel, dwi'n briod a 3 o blant. Yn union, ie. Ond ti'n bod, yr amrywiaeth ti di wneud dros y blynyddoedd, ti'n bod? Waw, do'n i'm yn gwybod am hynna. Ond pan nathon ni ddod i gyfarfod efo'n gilydd, oeddech chdi yng nghanol Bible.net. Ac yna dwi eisiau dod ar sgwrs, ti'n bod, i fiewn, sef Bible.net. Os ti'n hapus i wneud hynna, dwi'n siŵr bod chdi. Ie. Ac i'r rhai sydd ddim yn nabod a ddim yn gwybod be ydy Bible.net, mae'r rhan fwy, bob Christian mae'n siŵr yng Nghymru yn gwybod, di clywed am Bible.net a di ddarllen o gobeithio hefyd. Ond i'r rhain sydd ddim wedi clywed am Bible.net, a di clywed am y tro gyntaf, illa drwy'r sgwrs yma, be ydy Bible.net? A wedyn, na i ofyn ti wedyn, o lle ddoth o weledigaeth a fi hynna dwi'n siŵr yn cario ymlaen o ti'n cyflwyno dy hun. So, be ydy Bible.net i ddechrau ni? Wel, cyfeithiad gwreiddiol o'r Beibl mewn iaith lafar. Mi benderfynes i bod angen gwneud hwn yn y cyfnod neu pan oedden ni'n gweithio ar ddiwygio'r Beibl Cymraeg newydd. Right. Oherwydd, mi ath y gweithgor o'n i'n sôn amdano fo trwy'r Beibl, adnod wrth adnod o'r dechrau i'r diwedd. Wow. Yn fanwl. Ac fe dderbyniwyd y mwyafrif llethol, dwi'n meddwl, rhywbeth fel 72% o'r argymhellion oedden ni wedi wneud i'r cyfeithwyr. Fe wneithbwyd hynny, ond doedd y cyfeithwyr ddim eisiau newid y natur iaith y Beibl Cymraeg newydd. A mae'n iaith lenyddol, yn iaith aruchel iawn ylly. Right. Ac o'n i, ers y cyfnod pan o'n i'n gweithio efo pobl ifanc, efo'r annibynwyr, o'n i'n ymwybodol bod pobl ifanc yn stryglo hefo'r math yna o iaith.
a bod gynnu nhw angen rhywbeth mwy llafar. Dwi'n dall beth i feddwl yn union. Ie, ceri mlaen, sori. Ie, yn y cyfnod yna wedyn, mi es I ati ar brofi oeddwn i'n mynd trwy'r Beibl beth bynnag, hefo'r diwygio ar y Beibl Cymraeg Newydd, felly. A mi es I ati jyst I ddrafftio rhyw chydig o benodau mag acw mewn iaith lafar, iaith fwy, wel, cyfoes, felly. Ac hynny di, mi ddoes i'r argyhoeddiad yn y diwedd gan bod cyfieithwyr y Beibl Cymraeg Newydd yn teimlo bod nhw ddim isio dod â safon yr iaith I lawr, bod angen cyfieithiad arall. A mi ddarganfyddes sy'n ddiddorol iawn fod Cymdeithas y Beibl ar hyd a lled y byd yn argymell 2 gyfieithiad ym mhob iaith. Maen nhw'n argymell iaith, cyfieithiad mewn iaith safonol, ond maen nhw'n argymell cyfieithiad mwy rhydd, mwy dynamig hefyd ylly. Felly mae hynna'n wir am bob iaith dros y byd, ydy sti? Dyna maen nhw'n I deimlo sydd I angen. Reit, ni'n mynd gwybod. Ond diddorol. Ie. Ac felly, yn y cyfnod yna, a mi roeddwn ni yn gweithio i'r Cyngrair Efengylaeth, o'n i wedi mynd rhan amser efo'r Cyngrair Efengylaeth ta hanner ffordd trwy 10 blynedd, mwyn canolbwyntio ar y gwaith yma. Ac mi weithio ni'n galed iawn a mi ddoth Beibl Cymraeg Newydd allan, fersiwn diwygiedig yn 2004 os dwi'n cofio'n iawn. Ond oeddwn ni wedi dechrau erbyn hynny gweithio ar gyfieithiad mwy rhydd, mwy llafar ynde. Ie, sori, beth sy'n ddiddorol, gobeithio bod fi'n torri at y draws ti, ond mae yna bethau mynd drwy meddwl I. Beth sy'n ddiddorol ydy, do'n I ddim yn gwybod lle oedd gweledigaeth Bible.net wedi dod o. Ond fel dwi'n clywed, mi roedd yr arglwydd, yr weledigaeth yna ar dy galon di. Dwi'n meddwl do. Bydd yn hyfryd. O'n i'n meddwl, Arfon, bod na rhywun arall di gael o weledigaeth a di mynd at Arfon a gweud, Arfon di'r boi am hwn. Oce? Na, fel arall oedd fi. Lovely. Mi roeddwn ni ers y cyfnod pan o'n i'n gweithio efo pobl ifing wedi teimlo fod angen cyfieithiad mwy rhydd, mwy llafar, felly. Ac bryd hynny, mi roeddwn ni wedi mynd at ffrindiau mi, oedd yn llawer gwell na fi yn yr ieithoedd gwreiddiol, Hebraeg a Groeg, I drio pwyso anyn nhw I wneud rhywbeth felly. Ond o pawb rhy brysur felly, ynde. Pan oeddwn ni'n y coleg, o'n i'n gwneud lot efo Cymdeithas yr Iaith, o'n i wedi penderfynu mae gwneud digon o waith I basio ngradd o'n i'n mynd I wneud, a mi nes I hynny yn y gerddoriaeth ag mewn diwinyddiaeth. Ond roes I ddim llawer o amser fel y dylwn I falle I Hebraeg a Groeg fel rhan o'r cwrs diwinyddol. Ond ar ôl gadael y coleg a dechrau mewn gweinidogaeth, mi ddoes I weld mor bwysig oedd yr ieithoedd yma, ddechreuais I astudio Groeg a darllen chydig bach o Roeg a Hebraeg ac edrych ar geiriau gwreiddiol y Beibl. Felly o'n I wedi bod yn gwneud hynny am blynyddoedd. Ac wrth gwrs, wrth ddiwygio'r Beibl Cymraeg Newydd, oedden ni'n edrych yn fanwl ar bob adnod beth bynnag ynde. Felly oedd y cefndir yna di ryw adeiladu fyny dros y blynyddoedd. Be dwi'n weld ydy sydd o Duw yn dy baratoi di, ac yn adeiladu sylfaen yn dy fywyd di. Ti'n bod, yn ei calon I ti I sylweddoli, ond mae'r bobl ifanc isio rhywbeth hawddach I ddarllen yn y Gymraeg. Ond hefyd, wedyn, yn rhaid yr awydd I ti I fynd I studio yr Hebraeg a'r Groeg, ac jyst yn rhaid y sylfaen yna I ti. Heb I ti wybod be am di ddod efo Beibl. Gwneud ddim syniad, ia. Mae hynna'n hyfryd yn ffordd mae'r arglwydd yn paratoi ac yr ei sylfaen. Mae Duw yn dda. Ie, dwi wedi profi hynna mewn,
ti'n bod, yn y mywyd i efo bethau eraill, ti'n bod? Anyway, dwi'n meddwl bod hynny'n hyfryd. Anyway, cario ymlaen, sorry. Wel, pan ddechreuais i ddweud y gwir, yn unig fwriad i oedd darparu hwn, a mae o'n cael ei alw'n Bible.net, am i fod o'n adnodd oedd yn cael ei darparu roed ar y we ar gyfrifiaduron, lle. O'n i rioed wedi bwriadu iddo fo gael ei gyhoeddi. Y mwriad i oedd iddo fo fod yne, ac os oedd pobl ifanc yn stryglo i ddallt rhyw adran o'r Beibl, bod nhw'n gallu troi ato fo i weld os oedd o ryw help iddyn nhw, llyn. A dim ond y Testament Newydd o'n i wedi bwriadu wneud yn wreiddiol, mae rhaid i mi gyfadde. Ond ar ôl rhoid y Testament Newydd ar y we yn 2002, os dwi'n cofio'n iawn, o'n i'n cael pobl yn cysylltu trwy'r adeg yn gofyn, wyt ti'n mynd i wneud yr Hen Testament, ynde? Ac oedd y pwysau'n ormod yn diwedd, a penderfynes i baswn i yn gwneud, ond o'r rhaid i mi wella'n Hebraeg, ac felly mi fues i'n studio Hebraeg, gwneud cwrs ar y we hefo pobl oedd yn astudio yn yr Hebrew University yn Jerusalem. Wow, Ac mi nes i gwrs hefo nhw i fireinio, i wella yn Hebraeg, cyn mynd ati i wneud y gwaith ar yr Hen Testament. Ond dwi'n meddwl, un peth dwi eisiau wneud yn ydy, mae pobl yn dweud na fi sy'n di wneud o, wel ia ar ryw ystyr. Ond mae'n rhaid i mi gyfadde, dwi'n teimlo bod fi'n fwy o drefnydd nag o gyfiaethydd, ynde. Yn yr ystyr yma, o'n i mewn cysylltiad hefo gymaint o wahanol bobl oedd yn rhoi cyngor i mi. Nid just ffrindiau i mi, ond pobl ar y we, pobl eraill mewn gwahanol rannau o'r byd oedd yn cyfieithu'r Beibl. Mi roedd wefan i gyfieithwyr, oedden ni'n cysylltu ac yn trafod hefo'n gilydd gwahanol gyfieithwyr. Felly mae'n bobl oedd yn cyfieithu'r Beibl, roi yn enghraifft boi o'r enw Wen Lehman, fo oedd yn rhedeg y wefan yma, oedd o'n cyfieithu'r Beibl i iaith y Cheyenne yn Gogledd America. Ac mae o wedi cyfrannu at beth ydy Bible.net, i fod o'n dallt rhywun gair o Gymraeg, oherwydd bod fi wedi trafod hefo fo beth oedd ystyr gwahanol rannau. Ac felly mae'n lwys o bobl wedi cyfrannu ato fo pan oeddwn ni yn drafftio darn o'r cyfieithiad. Mi roedd gennau 4 grŵp o bobl oedd yn edrych trwy'r drafft. O'n i'n gofyn i rywun oedd yn arbenigo mewn dysgu Cymraeg fel ail iaith, i edrych drosto fo. O'n i'n gofyn i rywun oedd ag arbenigedd Beiblaidd, oedd yn deall yr ysgrythyr ac yn ddiwynydd i ddarllen trwyddo fo. O'n i'n gofyn i ddysgwr ddarllen trwyddo fo, rywun oedd yn dysgu Cymraeg, ac o'n i'n gofyn i rywun ifanc, pobl ifanc, i ddarllen o. Felly oedd y 4 yna'n darllen yn drafft, wel, yn ail drafft i oedd dweud y gwir, o'n i'n gwneud drafft cyntaf, mynd drosto fo, gwneud ail drafft, danfon o i'r bobl yma, gofyn am eu feedback nhw, a wedyn yn ei ddiwygio fo eto, llyn, cyn i roed o ar y we. Felly mae'r bobl yma i gyd wedi cyfrannu tuag ato fo, ti'n gwybod? Nid just fi llyn, A mae'r rhaid mi ddeud hyn hefyd, o'n un ddynes yn arbennig o Trefor yn Gogledd Cymru. A Trefor, mae yna Trefor. Harad Roberts. Mae yna Trefor yn Sir Fôn, a mae yna Trefor yn Penllyn yn dweud. Penllyn di hwn. Angharad Roberts, oedd hi ac arbenigedd yn yr Hebraeg, a mi ddari hi ddrafftio 6 o lyfrau o'r Hen Testament i mi. Hynny di ddari fi newid a'i cysoni nhw efo arddull Bible.net mewn llefydd eraill. Ond nas angharad waith arbennig o dda hefyd. Lyfli. Ti'n gwybod, dwi'n dynabod i, a dwi'n gwybod dyfo ti isio bawb ddall bod tîm oedd o, ynddo? Hollol. Ond dwi yn mynd i
i chdi alw dy hun yn drefnydd, Arfon. Chdi fwy na trefnydd yn dod at. Aros am hynny bach, wan, gadael i ddeud yn fath rwan. So ni ddim wedi trefnu hynna, ond so ni ddim wedi wedi cyfieithu i Beibl.net. Ti'n gwybod beth dwi'n feddwl? Ach ni fwy na trefnydd yn dod at. Dwi'n gwybod, dwi'n dangos ti ddweud. Ie, ti'n dangos gostyngeidrwydd, a mae'n hyfryd, cos dwi'n gwybod pe da ni'n cyfarfod ac yn ti mor. Gostyngeidrwydd ydy humility, be di humble? Cwestiwn da. Oce. Cyfieithu ddim yn gallu meddwl. Dydy Saesneg i ddim digon da. Be di o'n Hebraeg, dweud? Dwi'n eisiau bod yn Hebraeg. Ond ti'n gwybod, ti'n dangos gostyngeidrwydd bob tro, ynglyn â'r pwnc yma bob dim arall, a ti'n hyfryd yn ei hynna. Ond, dwi'n mynd i dynnu chdi fyny, o'ch ti'n fwy na trefnydd, oce? Jyst yn gwybod gael gwybod, o'ch ti'n fwy na trefnydd, o'ch ti... Mi gymrodd 4 blynedd ar 10 o waith. Ac yna beth yn gofyn ta ti rwan. Bibl i gyd. Ie. A dwi'n meddwl os wedi cymryd 4 blynedd ar 10 i chdi drefnu'r peth yma, sa bo chdi'n drefnu'r dreifrifol, ynddo? Ond, so ti'n fwy na trefnydd, ti'n gwybod, dwi'n teimlo i chdi ddoth y weledigaeth, i chdi roth yr arglwydd, yr galon yma, oce? A wedyn yna, pe mae Duw yn gofyn i ni ymwneud rhywbeth, mae'n rhaid y gras i ni i fedru wneud o ac i gadw i fynd i wneud o. Right? Ac yna beth mae di reid i ti. A dwi'n gwybod bod na dîm o dy gwmpas ti. A da ni eisiau diolch i'r tîm yna. Cos heb y tîm, sa ti ddim wedi mynd i wneud o. Right? Na, hollol. Mae hynna'n glir. Ond rhannu efo ni rhywfaint o... ti di deud rwan, oedd y siwrna o gyfiaethu yn 4 ar 10 o blynyddoedd. 4 blynedd ar 10. 4 blynedd ar 10. Ore, rhannu efo ni, sut oedd y ddwrnod i yn edrych? Ti'n gwybod? Yn y cyfnod, oedd bob diwrnod ddim rhy dath, ond sut eis di o gwmpas dechrau hwn a cyfiaethu a sut oedd o'n edrach? Wel, mi roedd o'n amrywiol ddydd i ddydd yn amlwg oherwydd pan dechreuais i o'n i'n gweithio i'r Cyngrair Efengylaidd hefyd ac yn teithio o gwmpas Cymru, pregethu, siarad mewn gwahanol lefydd. Ond ar ôl hynny, pan dechreuais i weithio i Gobeith i Gymru, mi ddaru yr ymddiriedolwyr ddeud, reit, mae hwn yn mynd i fod yn brif prosiect gynnon ni, mae angen gorffen hwn a'i wneud o. Felly dwi'n diolch am yr rhyddid ges i gynnyn nhw i gario ymlaen. Ond be oedd o'n olygu yn y bon oedd bod fi'n treulio weithio, ni'n treulio diwrnod cyfa o flaen y cyfrifiadur. Ac yn aml iawn yn gweithio tan oriau man y bore. Bryd hynny oeddwn ni a'n ngwraig yn byw mewn tŷ go fach ylly, ac oedd yn esgu yn stafell wely ni, ac oedd wraig yn aml yn mynd i'w gwely i gysgu, ac oeddwn ni yna yn y gornel wrth y ddesg efo lamp ylly. Yn gweithio arno fo. A wedyn, o'n i yn fore godwr, o'n i'n codi yn gynnar yn y bore wedyn, felly oedd y dyrnodiau yn llawn ynddo, ac o'n i'n gweithio trwy'r adeg. Mi roedd ne newid wedi bod, pan ddechreuais i do gynnau ddim adnoddau cyfrifiadurol na dim byd. Ac o'n i'n tueddu i ddeud wrth baratoi hwn, mae aralleiriad oedd o paraphrase. Ac dyna oeddwn i'n ei alw fo. Ac mi ddaru Cymdeithas y Beibl ddod i glywed amdano fo a dod i gysylltiad hefo fi. A wedyn mi fues i mewn cysylltiad efo pobl yn yr United Bible Society sydd yn benna gyfrifol am drefnu cyfieithiadau trwy'r byd ylly. Ac darganfod bod gynnyn nhw adnoddau cyfrifiadurol i helpu cyfieithwyr. A mi ges i ddefnyddio'r adnoddau hynny. Rhaglen wreiddiol oedd rhaglen o'r enw Translators Workplace. A wedyn ddoth ne raglen ariolo o'r enw Paratext. Ac mi roedd ne ddyn oedd yn arbenigwr mewn cyfieithu Beibl yn goruchwilio be o'n i'n neud. Mi roedd o'n gweithio i'r United Bible Society, Simon Crisp oedd i enw fo. Ac o'n i'n cyfarfod efo fo, a dwi'n meddwl na
tua 2004 rhywbeth felly, ddario gyfarfod efo fi, ac edrych ar y gwaith o'n i wedi wneud. Yeah. A dyma fo'n dweud, this isn't a paraphrase, this is a translation. Right. Oherwydd o'n i yn gweithio o'r bryd hynny y groeg gwreiddiol wrth wneud y Testament Newydd, ynde. Yeah. Ac ddario yn y bôn fyny, mae cyfeithiad oedd hwn, nid paraphrase felly. Yeah. Ac ddes i'n defnyddio'r rhaglenni yma wedyn yn gyson. Ond oedd pob cyfle o'n i'n gael i ddeud y gwir, os nad o'n i'n pregethu'n rhywle, neu'n teithio i ryw bwyllgor, neu ar y ffordd, wel, o'n i'n gwneud bob math o bethau. Os nad o'n i yna, o'n i wrth y nesg yn gweithio ar hwn ac yn mynd drosto fo. Ac o'n e lot o gwestiynau'n codi ynglyn â sut i wneud ore. Hynny di, dwi wedi deud bod o'n gyfieithiad llafar. Yeah. Wel, mae iaith lafar, mae'r iaith Gymraeg yn amrywio o ardal i ardal yn dydi. O'n i'n mynd i ddefnyddio fo neu fe. O'n i'n mynd i ddefnyddio rwan neu nawr. O'r rhaid gwneud rhyw benderfyniadau felly. A wedyn, y syniad oedd gynna i o'i gael o ar y we, oedd bod pobl yn gallu mynd iddo fo ac addasu yr iaith i'w siwtio nhw. Wow. Ynde? Wow. Ond oedd pobl yn tueddu jyst i'w dderbyn o fel oedd o a'i ddefnyddio fo fel oedd o. Yeah. Ac felly, o'n i'n ffindio wedyn, wel, sut ydw i'n mynd i gael hwn yn iawn? A'r hyn ar ei gysuro fi wrth wneud y gwaith oedd cwynion pobl. Right. O'n i'n cael pobl o'r gogledd yn cwyno bod o'n rhy ddeheuol, right. A pobl o'r de yn cwyno bod o'n rhy ogleddol. O'n i'n meddwl, wel, dwi wedi hitio'r canol. Ei, mae dda bod ti ddim o Gynarfon, anyway, neu pawb, ti wedi gwneud fersiwn Bible.net, cofi. Ia, neu Wel, mi roedd gyda'r syniad yn wreiddiol, o'n i ath o'n dipyn o joc yn y diwedd, ond o'n i yn rhyw feddwl y baswn ni yn gosod map o Israel ar ben map o Gymru, ynde. Right. Ac am bod Iesu Grist yn dod o'r gogledd wrth ymyl Galilea, right. O'n i'n meddwl rhoi acen bala wrth ymyl y llyn i'r disgyblion i gyd. Right. Phariseaid i lawr o gwmpas Jerusalem, wel, rhoi acen Caerfyrddin iddyn nhw. A wedyn, na i just gadael Pilat i siarad Saesneg. Ond, dwi'n meddwl bod sy'n fwy rhy o glisiol wrach. Ie, ond fel bod pobl ddim yn meddwl bod fi'n tynnu ar Gynarfon, ynddo. Cofi ydw i, hogyn o Gynarfon, dwi'n caru Gynarfon. Ond dwi'n gwybod bod gennym ni rhyw iaith eitha arbennig, rhyw eiria eitha arbennig yn dod o Gynarfon. Ond Arfon, dwi'n mynd cael y sgwrs mae fan hyn, mae hon mor ddiddorol. Dwi wedi dysgu lot am y prosiect yma. Hwn di'r prosiect mwyaf wyt ti di wneud, sa ti'n deud? O ia, fel un prosiect yn sicr. Hynny di, mae'n lot o bethau mae rhywun wedi wneud dros y blynyddoedd. Y peth arall mae bobl yn sôn amdano fo. Ers faint bron 20 mlynedd wedi bod yn cyfieithu caneuon addoli i'r Gymraeg yn llyn de. Dwi'n gwybod faint dwi wedi gyfieithu, ddeud y gwir. Ond na, hwn oedd y prosiect. O'n i'n teimlo, fel dwi'n dweud, Testament Newydd o'n i wedi fwriadu wreiddiol, mi orffennes i hwnnw, ond bwysau yna i wedyn i wneud yr Hen Testament hefyd. A fyddes i'n trio ngorau glas i ffindio pobl eraill i helpu fo'r gwaith, ond prin iawn oedd yr unigolion oedd yn gallu rhoi yr amser iddo fo llynde. Bod yr holl bobl mae wedi helpu mewn gwahanol ffyrdd. O'n i'n ffindio neb oedd efo'r amser i wneud y gwaith manwl ochr yn ochr. A fi allu ar wahân i angharad efo'r llyfrennau o'r Hen Testament weithiodd hi anyn nhw. Ti swndio byd bach fel Jonah yn
Yn trio, na, ddim y fi, paid y gyrru fi. Wel, ia, mi roedd i felly, ddeud y gwir, mi roedd i felly. Ond dwi wedi cael yng nghyfoethogi gymaint wrth wneud y gwaith yma. O, dwi'n siŵr. Mae'n rhyfeddu anherio hefyd y llun, de. Ond y gwestiynau diddorol yn codi. Roi enghraifft i ti, yn ydy, dydy'r gair, lot o bobl i'm yn licio hyn, ond dydy'r gair gras ddim i weld yn Bibl.net. It's okay. Nawr, y rheswm am hynny, mi ro'n i'n gwneud lot o waith ymchwil. O'n i'n mynd i ysgolion, o'n i'n siarad efo pobl ifanc a grwpiau ieuenctid. Ac o'n i'n gofyn cwestiwn iddyn nhw, be di ystyr y gair gras? A'r ateb o'n i'n gael, yr ateb penna o'n i'n gael oedd, mae gair arall am weddi oedd o. Oherwydd oedd nhw'n deud gras bwyd cyn cinio yn ysgol ac yn y blaen. Waw. Yr ateb arall oedd nhw'n rhoi oedd bod o'n golygu rhywbeth fel amynedd yr lle. Oherwydd bod nhw wedi clywed yn rhieni'n deud mae eisiau gras. Oh, wow. Felly oedd y gair yna'n golygu dim byd iddyn nhw, a wedyn o'r rhaid i mi chwilio am rhywbeth. Heilioni ydy'r gair dwi wedi ddefnyddio, heilioni dyw ynde. Ti'n gwybod, ti'n just rhannu hynna rwan de, am ti wedi gadael allan y gair gras. A mae gair gras yn bwysig i ni fel Cristnogion. Dwi'n dallt hynny. Felly, a ti'n dweud bod yna rhai ddim yn hapus efo ti ddim wedi defnyddio'r gair gras, ynde? Ia, dwi'n... Ond, ti'n gwybod, dy weledigaeth di oedd i fedru cyrraedd pobl sydd ddim eich yn gyfarwydd efo'r Beibl, neu, ti'n gwybod, diolch i chdi Arfon bod chdi wedi sefyll dy dir efo, eich bod yna rhai bobl ddim yn hapus, ond yma di'r weledigaeth. Felly, diolch i chdi boi. Dwi'n meddwl y peth arall i ddweud amdano fo, sti, ydy, o'n i rioed a dwi'n dal ddim isio i bobl i weld o fel rhywbeth sydd yn cystadlu efo cyfeithiadau eraill. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i bobl ddarllen mwy nag un cyfeithiad. Ar hyd y blynyddoedd, wyt ti sôn am ffordd o Duw yn paratoi rhywun, ar hyd y blynyddoedd, dwi wedi bod yn darllen y Beibl bob blwyddyn mewn cyfeithiad gwahanol bob blwyddyn. Rhan fwyaf ohonyn nhw'n Saesneg. Ond mae rhywun yn cyfoethogi ddealltwriaeth o beth sy'n y gwreiddiol. Ac yn aml iawn, o pobl yn gofyn i mi, wel, yn ydy, sut oedd ti'n gweithio, oedd ti'n edrych ar gyfeithiadau eraill? Oeddwn ni yn edrych i weld be o gwahanol gyfeithiadau yn ei roi, felly. Ond yn aml iawn, o'n i'n edrych ar y Beibl Cymraeg newydd, a pan o'n i'n gweld bod ne rhyw ystyr chydig bach yn wahanol yn yr Roeg neu'r Hebraeg, nid bod y Beibl Cymraeg newydd yn anghywir, ond bod ne ystyr arall posib. O'n i'n tueddu roi hwnnw i mewn yn Bibl.net, ynde? Bobl gael gweld. I bobl gael gweld, oherwydd, dos na'r un cyfeithiad yn berffedd. Ti'n gwybod, yr iaith Hebraeg yn arbennig yn iaith concise cywasg iawn. Mae'n lwythi o ystyr tu ôl i eiriau, ti'n gwybod? A mae lot o hynny'n mynd ar goll mewn cyfeithiad, ynddo? Ac felly, be dwi wedi drio i wneud yn aml ydy helpu pobl Cymru Cymraeg i weld bod yna rhywbeth mwy falle na maen nhw'n i weld yn y Beibl Cymraeg newydd, ynddo? Lovely. Just i helpu. Meddwl dwi rwan ynddo, ti'n gwybod, yn amlwg, mi roedd yr arglwydd y weledigaeth yna i ti, ynddo? A mae o di reid yr gras i ti, a'r nerth i ti, ag i'r tîm, i fedru dod â hwn, a fel bod o, wedi cael ei gyhoeddi fod o ar y we. Rwan ta, dydy'r arglwydd ddim yn rhoi gweledigaeth i ni ar ei gras i ni wneud rhywbeth, mond mwyn i'n cadw ni'n brysur, right? Neu reid y gras i ni ar weledigaeth i ni mwyn cael ffrwyth. Ydy? Di bod beth? Felly, fedri di rannu rhywfaint o y ffrwyth
dwi feddwl ydi, sut mae wedi bendithio rhai pobl? Sut fath o feedback ti wedi gael a... Wel, ia, ar ryw ystyr, dwi'n teimlo ma nid yn lle fi ydi dweud hynny, ac eto, beth sydd i'n rhyfeddu fi Gwynedd? Tha ti, dwi'n gofyn. Ia. Os yna 2 neu 3 yna chi, so ni'n llan gofyn wrth rwy'n i'r arall. Dwi'n gwybod, dwi'n angos y gostyngeidrwydd yna, ond beth sydd i'n rhyfeddu fi Gwynedd ydy gymaint o bobl sydd wedi ddefnyddio fo ac sydd yn ei ddefnyddio fo. Pan ddechreuais i, o gynnau 3 grŵp target grŵp. Yep. Pobl ifanc, dysgwyr, pobl wedi dysgu Cymraeg, a pobl heb gefndir capel. Felly, o'n i'n trio cael, o'n i'n sôn am y busnes gras, o'n i'n trio cael gwared a hynny fedrwn ni o jargon allan o'r Beibl. Ti'n gwybod? Dwi wrth y modd yn gwrando na ti'n rhannu. Dwi'n yr weledigaeth yma ac yr sut ti wedi gweithio... go on, cario ymlaen, sori. Ond be ffindies i oedd gymaint o bobl hŷn oedd yn ei ddarllen o ac yn dod ac yn diolch yn mi. Mae'n eddynes yn y capel ni, mae'n 95 rwan. A mae'n dweud, Bible.net dwi ddarllen trwy'r adeg. Ynde? Ac ar y dechrau, o'n i'n meddwl i fi'n hyn o dwi wedi methu yn target grŵp. Na. Ond, ie, mae Duw wedi mynd rhywsut a tu hwnt i be o'n i wedi ddychmygu. Yn ydy, mi wrthodes i adael i Gymdeithas y Beibl i gyhoeddio am 10 mlynedd o'n i'n styfnig. O'n i'n gweithio i Gobaith i Gymru ac o'n i'n deud na adnodd ar gyfer y wed i hwn, ar gyfer pobl ifanc, ar gyfer ffones mudol ac yn y blaen. Rhywbeth iddyn nhw ydi o, nid llyfr ylly. Ond o'n e gymaint o bwysau ar iddo fo gael ei gyhoeddi, o'r rhaid i mi blygu yn y diwedd, oedd hyd yn oed yn rhystis yn hun, ymddiriedolwyr Gobaith i Gymru, yn deud na mae'r rhaid i ti adael i hwn gael ei gyhoeddi. Felly, mi gafodd o'i gyhoeddi yn 2015, mi werthodd o allan yn fuan iawn, a so trwy 4 argraffiad, a ddaru nhw gyhoeddi'n argraffiad print bras, oherwydd bod y to hun yn cwyno bod y print yr un fach. A wedyn, hynny, mae Cyngor Ysgolion Sul, neu Coeddiadau'r Gair, sydd yn cyhoeddi llyfrau Cristnogol, wedi defnyddio Bible.net mewn sawl ffordd, Bibl lliw i blant. Swn i'n licio, ddim heddiw di'r amser i glywed am yr spin-offs os lici di, sydd wedi dod o hyn, am yr darlun mwy. Dwi'n gwybod mae yna spin-offs wedi dod o hyn i blant ac yn y blaen. Dwi'n meddwl swn i'n licio i ni gael sgwrs eto fel hyn am yr beth sydd wedi dod o hynna. Achos dwi'n mynd teimlo bod sa'n ni'n gwneud, yr amser gyda ni rwan, dwi'n meddwl sa'n ni'n medru gwneud justice, gwneud cyfiawnhad. Cyfiawnder i be gen ti rannu, ti'n gwybod? Achos mae yna fwy i hyn na o'n i'n disgwyl i ddweud i gwirth ati. Swn i wrth y modd yn mynd i just cario ymlaen fel hyn, a mi nawn ni mewn sgwrs eto. Na ti. Ond i gau hwn rwan, gwrando na chdi'n deud o'na ddynas 95 yn diolch i ti. A ti'n meddwl, dwi wedi methu'n target grŵp. Ac ella bod ti wedi methu'n target grŵp, ond be di'r ots os dy rhywun yn cael? Dwi'n meddwl bod chdi wedi, cos ti'n bod, dwi'n meddwl... Na, mae coleg y bala a'r bobl ifanc sy'n mynd ar ei cyrsiau nhw i gyd yn ei ddefnyddio fo trwy'r adeg, mae'n rhyw feddwl. Na chdi. Ond dwi yn bersonol, a dwi'n gwybod, o'ch ti ddim yn disgwyl, dwi'n bersonol eisiau diolch i ti, cos yna dwi'n darllen pennod bob dydd yn y Saesneg, a dwi'n darllen yr un bennod yn y Gymraeg o Bible.net. A dwi'n cael ymendithio
Okay? Dwi'n meddwl nes i textio chdi tia... Ge di gwiro fo i mi? Na, dwi'n meddwl. Nes i textio chdi tia 6 mis yn ôl lle dweud, dwi'n tefi dda, yr adnod yna, iawn, ar ôl darllen i yn y Gymraeg, ti'n bo? Na ti. Felly dwi eisiau diolch i ti, yn bersonol, ond hefyd, dwi'n siŵr dros y blynyddoedd mae yna eraill wedi diolch i ti. Arfon, di bo'n bendith i fi diolch i ti fel yr ddynas yma sydd yn 95. Ond hefyd, dwi'n diolch i ti'n bersonol, ond dwi'n diolch i ti hefyd dros y pobl sydd yn cael bendith o Beibl.net, ond ddim yn cael y cyfle i diolch i ti. Felly, a dwi'n siŵr mae yna ganodd, ella milodd allan, a mi fydd na fwy. Fel mae Duw yn symud fwy dros Gymru ac fel da ni'n gweld yr ysbryd yn cyffwrdd pobl a pobl ifanc, mi fydd na fwy yn dod i ddarllen o. Ond hyd yn oed heini sydd yn ddarllen o rwan ac yn cael bendith rwan, da ni'n diolch i ti, Mr Arfon Jones. Am fod yn ffyddlon i'r weledigaeth ac am fod yn ffyddlon i gerdded y weledigaeth yna. A hyd yn oed na dim ond fel trefnydd. Dwi'n diolch i Dduw hefyd oherwydd o'n i bai am y ffaith bod yna gymaint o bobl wedi cefnogi gwaith gobeith i Gymru ar hyd y blynyddoedd. Byddwn ni'n wedi gallu gwneud o. Dwi'n dall. A mae pawb arall yn dall hefyd. Ond ti wedi bod yn rhan o'na fo, a da ni'n diolch i ti. Oce, Arfon. Ond nawn ni drefnu sgwrs eto, a ni mlaen efo hyn. Chryso. Ti di rhoi digon i fi, dwi'n siŵr. Dwi'n meddwl sy'n ni, yr YouTube channel na di, What is God Doing in Wales, ynddo? Ella na i newid o i What is God Doing in Arfon Jones's life. Mae'n ddigon o stwff, ond dwi ddim yn mynd i joke fi. Just a dry sense of humour i di hwnna. Ond ti di rhoi lot i fi feddwl, dwi wedi dysgu lot am Beibl.net yn hun bore yma, dwi'n diolch i ti. A swn i licio gario ymlaen y sgwrs yma rhywbryd, ac gan i weld ynglyn â Beibl.net a beth sydd wedi dod allan o'n efo. Gan i rannu efo. Ond diolch i ti yn fawr iawn am rwan, a dwi wedi wir mwynhau, wir rwan. Diolch i ti, Gwynedd. So bob bendith, a na ni gwrdd eto. Iawn. Hwyl i ti wan.